Pria ini tiba-tiba datang dan marah-marah kepada seorang pedagang hewan. Ternyata ini adalah pasar perdagangan hewan ilegal. Terlihat para hewan yang diperdagangkan di pasar itu dengan kondisi yang sangat memprihatinkan. Pria itu dengan sangat emosi meringkus dan mengamankan pedagang yang tak punya hati itu. Pria itu kemudian memberikan perawatan pada hewan-hewan yang malang itu. Satu persatu hewan itu dicek dan diberikan pertolongan. Kemudian pria itu melepaskannya bebas dari kandang durjana itu. Kemudian pria itu memporak-porandakan kios penjualan hewan ilegal itu sebagai bentuk kemurkaannya. Kini hewan-hewan itu dapat menghirup udara bebas. Berikan like dan subscribe untuk pria mulia ini.